Ya Habibi ya Muhammad Ghazali wa ila Sultanul Awliya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Syekh Ibrahim Al-Khalwati wa Syekh Muhammad Salman Al-Madani wa Syekh Muhammad Arsyad ibn Abdullah Kalam Bayan Al-Banjari wa Syekh Syihabuddin Al-Banjari wa Syekh Muhammad ibn Umar Al-Bantani wa Syekh Zainuddin Al-Sumbawi wa Syekh Ali bin Abdullah Al-Banjari wa Syekh Muhammad Syarwani Abdan Bangin Al-Banjari wa Syekh Muhammad Syini bin Abdul Ghani Al-Banjari wa Syekh Muhammad Sani Al-Banjari wa Syekh Muhammad Tarmiji Salih Mahfuz Al-Banjari wa Syekh Zakaria Al-Banjari wa Syekh Ismail Al-Banjari wa Syekh Muhammad Nafis Al-Banjari wa Syekh Abdul Samad Al-Banjari wa Syekh Abdul Wahab Al-Banjari wa Syekh Muhammad Hamid Al-Banjari wa jami' masyayikhina muallimina wa ustadzina mudarrisina syai'un lillah wa bi khususan ila Imam Zainuddin Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizul hakim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala Allah ta'ala ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam talabul ilmi fariidatun ala kulli muslimin. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim wa nahnu ala dzalika minas syahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, puji syukur hanya milik bagi Allah Subhanahu wa taala. Syukur alhamdulillah pada malam hari ini kita sama-sama ditakdirkan Allah dapat berkumpul berjamaah beriktikaf di dalam ini masjid yang mulia, dan insyaallah sama-sama pula pada malam hari ini kita belajar menuntut akan ilmu yang mana mudah-mudahan apa yang kita pelajari, apa yang kita tuntut pada malam hari ini Allah Subhanahu wa taala anugerahkan ilmu yang manfaat bagi kita dunia sampai ke akhirat. Amin Allahumma amin. Salawat teriring salam tercurah terlimpah selalu kepada baginda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarganya, para sahabatnya, para zuriat keturunannya dan para pengikutnya ila akhir zaman. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi Muhammad. Kembali pada malam hari ini insyaallah sama-sama kita melanjutkan kajian kita, sama-sama kita belajar kepada musannif ini kitab, yaitu kitab Irsyadul Ibad di halaman 126, masih di dalam keutamaan salat yang mengikut akan salat fardu, yaitu salat sunnah. Kemudian Imam Abu Daud qala musannif rahimahullah ta'ala nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarih fid daraini amin. Imam Abu Daud dan Imam Tirmidzi meriwayatkan hadis dari Abu Ayyub radhiyallahu anhu, al-witru haqqun ala kulli muslimin faman ahabba ayyutira bi khamsin falyaf'al wa man ahabba ayyutira bi salasin falyaf'al wa man ahabba ayyutira bi wahidatin falyaf'al. Yang artinya salat witir merupakan suatu kewajiban, merupakan suatu hak atas setiap muslim. Jadi kita ini sebagai seorang muslim ada hak. Nah, ada hak. Makanya dalam satu mazhab ini menganjurkan
melakukan witir. Maka bila kita ada sebagian orang yang melakukan hillah bahillah fidyah bagi orang yang meninggal dunia, kan ikutannya adalah ikut daripada mazhab Abu Hanifah. Itu sembahyang nang difidyahi, sembahyang nang dihillahi bukan 5 tapi 6. Mulai sembahyang subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, witir. Jadi al-witru haqqun, witir itu hak atas setiap muslim. Namun yang 3 ini jumhur dari madhab Maliki, madhab Syafi'i, madhab Hambali ini kadang memasukkan witir dalam sebuah kewajiban. Tapi kalau madhab nang sebuting ini itu dituntut untuk berwitir. Artinya ke ini Bapak Ibu, kita jangan mengutamakan yang kurang utama, tapi utamakanlah sholat itu yang lebih utama. Setelah nang fardu apa nang utama? Witir. Tidak ada nang lebih utama sholat sunnah setelah sholat fardu kecuali witir. Sembahyang malam misalnya 100 rakaat, witirnya kadada kalah dengan 1 rakaat witir nang kada sampat sembahyang malam. Pahamlah. Jadi jangan ketipu beramal nih tok. Makanya amal itu mesti dengan ilmu, karena dengan ilmu itu bisa membedakan mana yang lebih utama, mana yang kurang utama. Jangan kebalik, sholat sunat bahimat witir tertinggal nih tapuntal nih. Tahu tapuntal nyanyok, ketipu ngarannya, mengutamakan yang kada lebih utama, meninggalkan yang lebih utama. Ingat tadi kita sudahlah, salat yang lebih utama sesudah salat fardu adalah witir, karena hak seorang muslim kepada Tuhan. Maka siapa yang suka melaksanakan witir dengan 5 rakaat, maka lakukanlah. Siapa yang suka melaksanakan witir dengan 3 rakaat, maka lakukanlah. Dan siapa yang suka melaksanakan witir dengan 1 rakaat, maka lakukanlah. Jadi nang mana nang hendak nang 5 monggo, artinya 2 2 1. Hendak nang 3 sekaligus boleh, 1 kali salam tanpa harus tahiyat awal langsung, atau nambah tahiyat tapi langsung salam dulu. Salam bersalam berdiri pulang. Makanya harus 3 tadi tapi ada salam. Inilah di apa yang ini itu sederhana aja. Ini ngarannya dikecualikan, Tuhan maklumi, karena niatnya witir biar 2 salam berdiri pulang, sekali 1 rakaat pulang lakukan. Lalu amunnya sekali 3 langsung kan ini kaifiatnya memang kayak ini witir itu, pilihnya 3 langsung ketiganya. Sedangkan kita bulan puasa itu 2 1, 2 dulu salam berdiri pulang 1 melakukan, jadi jumlahnya 3. Karena niatnya tadi witir dimaklumi aja, dimaklum, padahal niatnya usolli sunnah witri rakaat ini ujar, maka witir karena para kata ini. Ini kemakluman namanya, karena masih bersambung, lain berputus imbah 2 rakaat berabah dulu, berukuan dulu, mengopi dulu, ini kada boleh gini. Sama mirip dengan salat manjama atau jama takdim jama takhir boleh. Biasanya salat manjama itu kalau berputus lawas, misalnya tuntung manjama juhur lawan asar, tuntung juhurnya langsung aja berdiri sembahyang asarnya, jangan besasalang bermakan dulu, berabah dulu. Ini kada boleh lagi menyambung lanjutnya, ini harus artinya bersambung bawasal. Kada boleh berputus. Witir kayak ini juga, amun hendak manggawi langsung 5 rakaat boleh.
2 2 1 boleh li guru? Boleh. Nah, atau misalnya nang 3 tadi langsung 3 rakaat boleh. Mun hendak juga siapa nang suka mengerjakan witir sarakaat aja falyaf'al gawi, karena ngaran witir itu ganjil. Cuma kompletakan ayatnya. Fatihah 4 bujur, Fatihah sekali, Qul huwallah sekali, Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Nah hanya ruku tuh nang sekali aja, nang sarakaat aja gabung ketiganya. Nah ketiga surah ini nih on Fatihahnya, lalu ngarannya Fatihah 4, Fatihah sekali, Qul huwallah sekali, Qul a'udzu birabbil falaq sekali, Qul a'udzu birabbin nas sekali. Itu biasanya kita melakukan sholat witir di bulan Ramadan lah, imbah tuntung sembahyang tarawih nang 20 rakaat, lalu tutup payun witir 3 rakaat telah 3 rakaat. Nah itu rakaat nang terakhir, rakaat nang ke 1 rakaat aja 2 dulu membaca sabihis, biasanya sabihis marabbikal a'la. Imbah tuntung itu rakaat kedua membaca qul ya ayyuhal kafirun, salam eta begitu berdiri pulang hanya nang sarakaat tadi. Nah imam tuh membaca tuh mbah tuntung Fatihah, Qul huwallah, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Artinya bila kita sembahyang witir nang sarakaat nih, nang 3 surah nih jangan ditinggal lah, nang 3 surah nih, Qul huwallahu ahad, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas. Nah jadi siapa nang suka nang sarakaat gawi aja juga. Nah Imam Baihaqi dan Imam Hakim meriwayatkan laksanakanlah sholat witir 5 rakaat atau 7 rakaat atau 9 rakaat atau 11 rakaat. Jadi nang 11 rakaat itu ngarannya sholat witir. Paham lah? Jadi witir itu boleh 11 rakaat. Sholat witir imbas sudah sembahyang isya, muninya belum isya kada boleh lagi witir. Nah mun kada isya tuh kada boleh lagi witir. Jadi sembahyang isya dulu hanya sembahyang witir, atau sembahyang sunnah nang lain dulu hanya witir, karena witir itu penutup. Nah jadi terserah aja nang hendak 5 rakaat ayo, 7 rakaat ayo, 9 rakaat ayo, 11 rakaat ayo. Nah Imam Muslim dan Imam Tirmidzi meriwayatkan hadis dari Jabir radhiyallahu anhu, man alla yaquma min akhiril lail falyutir awwalahu. Nah ini dalilnya lah, wa man tami'a ayyakuma akhirahu falyutir akhiral lail fa inna salata akhiril lail masyhudatun wa dzalika afdalu. Nah ini siapa nang takut, arti takut tuh menyangka-nyangka jadinya untuk tidak beribadah pada akhir malam, ini saking diutamakan salat witir. Mun ikam tuh sudah memprediksi diri ikam tuh kira-kira aku nih kada bangun malam nih untuk beribadah, ini saking diutamakannya witir lah. Amun kita tuh sudah menyangka-nyangka malam tuh kada kau lagi beribadah sholat malam, imbah tuntung ba isya tuh tuntung ba dia isya berdiri sarakaat barang sembahyang witir hanyar bulik. Itu amun di masjid juga, amun pacang di rumah kada tagawi juga. Kan sembahyang sunat itu abdalnya di rumah, sembahyang fardu itu abdalnya di masjid, paham? Jadi sembahyang fardu itu di masjid berjamaah, sembahyang sunnah itu abdalnya di rumah. Sembahyang sunat nang apanya aja, ba'diyah kah, qabliyah kah? Arti ba'diyah itu sembahyang sunat nang imbah tuntung sembahyang fardu. Arti qabliyah itu sembahyang sunat sebelum sembahyang fardu. Misalnya ajan isya sampai hendak sembahyang sunat itu abdal di rumah, abdal di rumahnya sembahyang sunat qabliyah isya, hanyar ka masjid. Mun ka itu gurunya mun sudah di masjid boleh ke rumah li dulu. Nah ini orang nang di rumah, amun orang nang di masjid aja bapak bulik ke rumah itu we datang orang tuntungan salam isya dah kejadian juga. Nah, anak mau utamakan nang sunnah, nah dapat pahala kemuliaan sembahyang sunnah di rumah, pulik kayak ke rumah. Imam kada mah hadang-hadang nang saikong nito. Nah, babaya datang salam imam sembahyang isya sudah. Nah, ketipu juga nih gini. Artinya tuh nang orang nang masih di rumah tuh sembahyang sunnah di rumah aja supaya rumah tuh berkat.
Ini rumah sekali-kali kadada disembahyangi, sembahyang sunnah kadada. Nah, Nabi itu sembahyang sunnah pun di rumah terus. Di rumah terus. Nah, padahal rumah Nabi kan dekat banget lawan masjid. Bahala tawing aja nah, tawing. Tawing rumah, sebelah ini masjid. Nah, itu rumah Nabi, makanya kubur Nabi itu kada jauh lawan mihrab Nabi, kada jauh lawan mimbar Nabi. Beberapa langkah aja kasini ke pagar situ lah sekolah. Nah, ini kubur Nabi, situ tuh sampai sudah mimbar. Mihrab Nabi sebelah sini aja kada jauh pada tawing rumah sidin. Makanya ada batasan. Oh, di sini Rasulullah senang bersandar di belakang tawing rumah Nabi, imbah tuntung sembahyang dan memberikan nasihat kepada para sahabat, atau menemui para delegasi utusan-utusan orang luar, raja-raja luar. Nah, menemui Nabi situ mandiri. Nah, Nabi itu bersandar ke tawing rumah. Tawing rumahnya ada jendelanya. Nah, di tawing rumah ini pas kamar Aisyah bini Nabi. Makanya Siti Aisyah tuh banyak meriwayatkan hadis-hadis Nabi karena Sidin mendengar. Nah, itu posisinya di dalam masjid. Nabi bernasihat on sahabat, jadi ada kesandaran Nabi. Itu Nabi itu bila tuntung sembahyang fardu imami, Nabi ke rumah masuk untuk sembahyang sunnah. Atau sebelum Nabi imami salat fardu qabliyahnya, sembahyang qabliyah Nabi di rumah, sembahyang duha di rumah, sembahyang tahajud di rumah, sembahyang witir di rumah, rumah tuh sembahyang sunat. Pahamlah. Nah, jadi kayak ini kaifiatnya kita bilangnya nanti sembahyang sunnah di rumah supaya rumah tuh berkat. Nah, lain orang ada bisi rumah. Nah, mun ada bisi rumah sampai makanya rumah tuh yang ada sembahyang bahan tuh. Nah, panasan di rumah tuh nggak ada sembahyangi. Bagus saja di rumah itu mana tempat-tempat yang suci sembahyangi, bukan di kamar aja khusus kada. Nah, atau bulah musalla aja. Musalla khusus tuh artinya sembahyang sunnahmu lebih banyak di tempat musalla ilmu nang kamu ulah dalam rumah tuh. Tetapi rumah itu bagus, barataan sudut menyudut disembahyangi, asal kawam urak sajadah, urak sembahyang situ, asal jangan dihiga muhara lawang wisih. Mau kalau mandi dapur bayang sunnah situ, tempat sajian makanan bayang sunnah situ, karena berkat tuh. Makanya biasanya terjadi emosi lah sedikit-sedikit melindap, padahal bandirnya saya bagus-bagus saja, tiba-tiba sekong pandir kayak ini sekong pandirnya bakalahe bakarasan. Nah, pejuju bila dudukan di sini hingga aja behualan. Nah, kadang mau disembahyangi bersembahyangi tempatnya tak. Di mana kita duduk makanan aja muka wajib diurak sajadah, urakan sajadah sembahyangin sita. Di kamar, ruang tamu sembahyangi, nangkawa diurak sajadah untuk sembahyang sunnah. Barangan sembahyang duha kah? Itulah sembahyang qabliyah ba'diyah kah? Sarahnya. Cuma amunnya ada musalla itu lebih khusus ngarannya situ. Jangan di situ-situ aja sembahyang di rumah tuh. Nah, pindah-pindah. Asal tempat itu memungkinkan kita untuk sujud dan tempatnya kada lantainya tuh kada najis itu nah. Paham lu sudah? Nah, ini cara kita tadi. Nah, ujar Rasulullah, nah, siapa nang takut inya tadi untuk ada beribadah pada akhir malam, maka hendaklah ia melaksanakan salat witir sejak awal petang malam. Bah tuntung bisa langsung. Tetapi bagi nang ingin melaksanakannya pada akhir malam, maka hendaklah ia melaksanakan salat witir pada akhir malam. Amun sudahnya niatnya hendak melaksanakan witir itu di akhir malam, bagusnya di akhir malam. Nah, sebab salat pada akhir malam itu disaksikan oleh para malaikat. Dan nang demikian itu akan lebih utama. Imam An-Nasai dan Ibnu Majah meriwayatkan hadis nang dibawakan oleh Aisyah radhiyallahu anha. Aisyah radhiyallahu anha ditanya orang dengan bacaan apakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat witir. Lalu Siti Aisyah menjawab, pada rakaat pertama beliau membaca Sabbihisma rabbikal a'la. Ini dalilnya, makanya Sabbihis itu dibaca di rakaat
pertama berdasarkan dari Siti Aisyah mahabarakan. Pada rakaat kedua ujar Siti Aisyah, Rasulullah membaca qul ya ayyuhal kafirun. Rakaat ketiga Rasulullah membaca qul huwallahu ahad, qul a'udzu birabbil falaq dan qul a'udzu birabbin nas. Nah, ini ayatnya berdasarkan riwayat Siti Aisyah. Juga disunatkan membaca surah Al-Ikhlas qul huwallahu ahad bagi setiap salat witir. Nah, Imam Abu Daud dan Imam Tirmidzi meriwayatkan hadis dari Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu, ia berkata, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apabila telah salam dari salat witir, beliau mengucapkan subhanal malikil quddus. Artinya jangan bulan Ramadan aja. Bulan Ramadan wah dipimpin imamnya lagi mimpin subhanal malikil quddus, subhanal malikil quddus. Nah, subhanal malikil hayyil ladzi la yanam wa la yamut wa la yafutu abadan abada subuhun quddusun rabbuna wa rabbul malaikati warrah subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Ujar imam saja Fatihah, hanya baca doa. Lalu di dalam doa itu dibuat pulang salawat orang bahare, sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Tahu kali dibaca nih, sallallahu rabbuna ala nuril mubin Ahmadal Mustafa Sayyidil Mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Berarti Rasulullah membaca subhanal malikil ma'muf dan subhanal malikil quddus, subhanal malikil ma'bud, kayak itu telah. Nah, ini yang dibaca. Nah, dan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada akhir salat witir beliau mengucapkan Allahumma inni a'udzu bi ridhaka min sakhatika wa bi mu'afatika min uqubatika wa a'udzu bika minka la uhsi sana'an 'alaika anta kama asnaita 'ala nafsika. Nah, itu dah. Nah, Imam Ahmad At-Tirmidzi dan Imam Tirmidzi meriwayatkan hadis dari Abu Hurairah radhiyallahu anhu, man hafaza ala sub'atid duha ufirat zunubuhu wa in kanat mislu jabadil bahri. Nah, ini keutamaan sembahyang duha. Ulanglah, siapa yang menjaga salat duha niscaya ia akan diampunkan dosa-dosanya walaupun sebanyak buih di lautan. Jadi sembahyang duha ini toh menghapusakan dosa. Nah, Abu Syekh meriwayatkan hadis dari Anas radhiyallahu anhu, rak'atani minad duha ta'dilani 'indallah bihajjatin wa umratin mutaqabbalatain. Nah, ini nih, bah, 2 rakaat salat duha di sisi Allah saimbang. Ini sembahyang duha 2 rakaat di sisi Allah itu saimbang. Saimbang tuh ujar kita. Nah, sejajar. Nah, sembahyang duha 2 rakaat, nah itu saimbang di sisi Allah dengan ibadah haji dan umrah nang dikabulakan. Ibadah haji, ibadah umrah dikabulakan. Nah, lang saikong nene sembahyang duha 2 rakaat, ini seimbang. Kayaknya jangan koler-koler. Lawan orang sembahyang duha itu kan mau susah. Kada mau ngalih, kada mau penceklik hidup, ada aja. Nah, Tuhan yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Nah, Allah bukakan jalan masalahnya. Nah, Allah mudahkan jalan hidupnya. Allah bimbing inya untuk mencari jalan keluar dalam segala urusannya. Artinya kada kipu-kipu, kada ngalih-ngalih orang ini, kada kesempitan dalam perekonomian karenanya sembahyang duha. Mana pentingnya menggarap sawit, mendudus sawit, manureh lawan sembahyang duha. Penting duha. Bujuran nah guru medahkan penting sembahyang duha. Nah, ini mendudus sawit,
dapat 5 ton. Duha tertinggal rugi. Nah, anu menurih getah dapat misalnya seton juga, kadu senang 2-3 pikul, seton sekali menurih. Banyak banget kalau duitnya. Duha tertinggal 2 rakaat, rugi masih. Coba kan, ikam dapat seton teh, berapa duitnya? Lem, berapa lem? Sekilo berapa ini getah? Hah? 7.000. Tahu, ini tukang dudus, tukang anu tahu. Anu pang getah berapa? Anu apa sawit berapa sekilo? Ses 2.000 kali 10 ton berapa? 20 juta lah. Bau umrah berapa ini? Ayo hitung. Bau umrah berapa ini? Paling dikit harganya 23 juta. Itu paling dikit 9 hari. Siapa nak umpat? Ayo cina pada guru 23 hari kita 23 hari aja, 9 hari aja 23 juta. Jual sapi sekong, kambing sekong, cukup paham? 23 tuh lah. Mun ikung belabihan. Menang 15 tahun 10 holo lah. Nah itu tah. Ada nenek sapi sekong dijual, mau ada jual sapinya. Mun ada. Nah 23 juta 9 hari. 9 hari. Murah aja nih. Mana ada duitnya? Enggak ada duitnya larang tapi 9 hari aja. 9 hari ini ziarah ke kubur Nabi, ziarah ke Baitullah 9 hari. Ya di Madinah 40 hari, di Makkah 4 hari 7, di pesawat 2 hari. Belum bulik. Lalu jadinya 9. Nah, itu 23 aja. Ayo tadi. Tes. Nih mendudus kawal ikam mendudus sawit soranganan dapat 20 juta tadi. Dapat berapa? 2 ton kan tadi? 10 ton. 20 ton. 10 ton lah. Nah, ayo ada lenang kawa sorangan nah mendudus sawit mulai besokan sampai kemarian dapat 10 ton. 10 ton tuh biasanya berbekung mendudusnya 10 tah seharian dapat deh 10 ton. Mun ada sawitnya busia nang kada ini 10 ikung seharian mendudus hanya dapat 10 ton. 10 ton dikali 2.000 mana latif nih? Latif anu mana? Anak latif ada aja. Berapa? Amin ada amin. Latif anu kada dalan latif nang hiji betukar sawit. Anu pang amin mana amin anu amin ABK melana. Tahu bener juga kisah nang mendudus sawit ini. Siapa lagi nang betukar sini? Anuan ikam pang ngem perjoka betukar. Kada. Ini tuh lah. Ayo coba kita ngutakan. Kalau aku nih kada kau mendudus sawit di seharian mendapat 10 ton 20 juta kada dapat aku bau umrah. Karena kita di sini lain orang di Makkah nih gitu. Nak 2 tahun kalinya bau umrah ke wajah. Tuganinya menyisihkan waktu dulu untuk meninggalkan pekerjaannya. Namun kita di sini nah untuk melakukan itu berbiaya ke sana. Nangaran berbiaya ke sana itu kan perlu perjuangan. Mengorbankan waktu, mengorbankan tenaga, mengorbankan harta hanya untuk berumrah aja. Apalagi nak berhaji, makin ham. Kan sedikit duit, tapi ada cara untuk meimbangi dapat kemuliaan berhaji, kemuliaan berumrah 2 rakaat sembahyang doha. Ini pentingnya ilmu. Pentingnya ilmu ya ini. Amun kita tahu nih sudah nang ke ini. Ayuha, namun kita kada diberi kesempatan lagi oleh Allah dapat melakukan ibadah umrah dan haji sebagaimana mestinya. Artinya awak kita nih nang melakukan ibadah haji, awak kita nih nang melakukan ibadah umrah, belum lagi ditakdirkan Allah nang ke ini. Tapi untuk mendapatkan kemuliaan orang berhaji, dapat pahala orang berhaji berumrah itu bisa aja siapapun orangnya bisa dapat dengan cara sembahyang 2 rakaat. Mun sudah tahu nang kayak ini nah hakun kada meninggalkan doa ini 2 rakaat demi mencari dunia. Pahamlah. Namun kita sudah mengerti nang kayak ini, ya Allah, ternyata banyak jalan untuk kita meraih kemuliaan, mendapatkan seimbang
dengan orang berhaji dan berumrah pahalanya itu dengan sembahyang duha 2 rakaat. 2 rakaat aja. Isuk belum tentu kita bisi umur pulang ya lah. Jadi jangan mengarah kain agen isuk-isuk kan. Hari ini udah penting benar bang dulu nah mendudus. Penting benar dulu udah anu nurih getah udah kadusa berduha kan hari ini kawah aja ikam kada kau sembahyang duha di masjid, kada kau sembahyang duha di rumah, sembahyang duha di kabun urak sajadah asal jangan tar sejuti anu aja pelapah sawit aja kalau berdarah deh. Nah ses bahwa itu jadi akan tempat di situ untuk sembahyang duha asal sembahyang duha jelem diminta aja hidup nih kita mana ada kesempatan beribadah karena hidup kita ya hari ini pang saat ini pang kena nih tuh angan-angan nah belum tentu kita diberi umur oleh Tuhan jadi lakukan ibadah itu yang terbaik ini ciri orang itu mau beribadah senantiasa baik bagus itunya kayak apa jar guru supaya kita tuh beribadah khususnya di dalam sholat supaya merasa khusyuk aja dalam sembahyang gitu aja pikirakan oleh ikam bahwasanya ini sembahyang duhaku terakhir isok nuna mati nya sembahyang juhur rasakan ini sembahyang juhurku yang terakhir aku kada tetamu lagi waktu asar mbah ini aku mati berarti berusaha untuk lebih baik kita melakukan ibadah di kala itu karena kita menganggap ini terakhir ibadahku kayak ini juga kita melawani nafsu kita jangan mau ulur-ulur waktu beribadah tuh nah menganggap kita belum tentu kena aku hidup ini tampulu ada nih nah ada kesempatan segera aku beribadah ajil lil ibadah bersegera untuk melakukan ibadah tetapi kada dianjurkan bersegera untuk menyelesaikan ibadah kada kalau masalah beribadah santai kalau masalah beribadah merasa nikmat dalam beribadah itu mestinya jangan waktu beribadahnya belalaju tapi bila perkara hendak melakukan ibadah segera belalaju lakase jangan kena-kena tuh jangan tapi bila di waktu beribadahnya jangan bagagasakan nah jadi mun hendak tadi berusaha hendak nanti mendudus sawit hendak mendulang diukur-ukur sampai kada senilai orang melakukan ibadah umrah nih kayak ini kada kawa misalnya ulun guru aja mun bawa umrah kawat 3-4 kali 5-6 kali bawa umrah kali akan bagi akan duitnya pulang duit ini 33 juta misalnya nang 12 hari kawat aja bawa umrah 6 kali 7 kali 8 kali 10 kali bagi 30 berapa juga sekali bawa umrah tuh kali akan lawan ikam dapat akan hasil itu tadi dalam bagai besokanan tadi menyapai kada saya ini munnya menyapai juga tetap rugi juga apalagi nang jauh daripada itu jangan ketipu kita nih kita ini mun sudah lagi hidup di dunia nih kada apa-apa andai itulah dibungkalakan kemuliaan pahala kebaikan orang nang sembahyang duha dibungkalakan jadi materi jadi duit kada ada nang kada sembahyang duhanya kenapa mbak boy tuntong berduha 22 juta betuyuk ayo ada lah kada bakal ditinggalkan dengan ini karena ini masalah keyakinan kepercayaan tentang janji Tuhan akan pahala itu tersebut maka orang yang yakin dan percaya itulah yang akan bisa melakukannya muninya kada percaya kada yakin kada gawi ini tapi muninya yakin apa ikam ini ada apa ini anu sawitai anu getah aku mun pacang duha unda tertinggal 2 rakaat unda kan mendudus ikam unda kan menurih ikam getah kenapa duha unda tertinggal unda kada akun nya dibunguli dunia unda nenek dibunguli sawit unda nenek dibunguli getah unda nenek getahnya mengkurihing-kurihing nah ya getah uja sawit nimunnya ada ilmu kita nih pastilah orang itu akan mengutamakan Allah daripada dunia nang ini nah jam 10 sudah wallahu alam bisawab naik bahasa naik baito sebelum diakhiri silahkan bapak ibu yang bertakun yang bertanya nah silahkan
Guru sambil minum dulu. Adakah? Ada kan ada? Enggak ada deh nyaman. Ada? Bapak Ibu? Barangnya takunan apa kamu ada tuh takunan enggak ada minum guru lah. Hanya lebih itu guru pengumuman. Bismillah. Bah ini kopi mata purana. Kopi menumbuk surang kalau. Leh, nyaman banget leh. Asa surga ini nih. Dasar kopi asli ini nah. Bejahinnya. Panasnya awak. Nah, jadi sebelum guru akhiri, guru hendak stabiqul khairat, pastabiqul khairat, bawaan dalam kebaikan. Lah. Insyaallah sebentar lagi bulan Rajab akan tiba dan sebagaimana biasa kita maklum di Kalimantan Selatan ini ada ulama guru kita bersama, ulama harismatik Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Itu sidin wafat di bulan Rajab. Bulan Rajab. Nah, lalu apa nih? Kebiasaan kita mengadakan haul sidin. Tetapi untuk tahun ini haulnya itu di luar bulan Rajab. Apa maksudnya? Maksudnya kayak ini. Bulan Rajab adalah bulan terjadinya peristiwa Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Jadi bulan Rajab tahun ini itu selama 30 hari, ya, 30 hari. Jadi 30 hari itu akhir Rajab itu bertepatan malam Selasa atau hari Selasa. Nah, masuk ke malam Rabu itu adalah malam hidup pertama. Isuk hanyar hidupnya, malam itu masuk malam hidup pertama bulan Sya'ban. Nah, jadi malam Rabu itu nantilah kita akan melaksanakan haul Abah Guru sekumpul. Nah, Al-Arif Billah Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani. Nah, jadi haulnya ini antar bulan bahasa tak. Nah, antar bulan supaya tidak ada paradigma wasangka hal-hal nang kada-kada. Karena haul itu kapanpun boleh saja sebenarnya. Nah, kapanpun boleh saja. Cuma abdalnya di pas waktunya. Itu paling abdal. Kalau 5 Rajab, ya 5 Rajab lah haulnya. Nah, itu. Nah, jadi kita haulnya itu sudah masuk bulan Sya'ban supaya tidak ada paradigmanya bagi orang-orang nang ya menurut guru tuh kurang respect ya, kurang, memang benar bukan menyalahkan, tidak menafikan pun juga tidak begini. Nah, memang nangaran haul itu adalah mengingat akan kewafatan seorang nang arif, seseorang nang kita kenal, nang kita cinta, nang kita sayangi, nang kita anggap dia punya jasa dalam syiar agama Allah atau sesama mukmin, sesama mukminah. Nah, jadi nangaran haul itu adalah mengingatkan bahwasanya manusia itu tidak ada yang kekal abadi, semuanya akan kembali kepada Allah. Jadi nangaran mengingatkan berarti momennya momen sedih, momen yang bukan hura-hura. Jadi ada yang menganggap bahwasanya ada sebagian, mungkin ada yang berparadigma, oh kenapa haul guru sekumpul seolah-olah nong kayak nong hari kemerdekaan ada bendera, leontin, lampu-lampu kan itu. Ini sebenarnya ekspresi aja, ekspresi dari penyambutan dari saudara sesama saudara yang akan melaksanakan mengingat akan kebaikan orang yang sudah meninggal dunia. Memang isi dari haul itu adalah untuk mengingat kematian bagi kita yang masih hidup. Artinya tidak ada yang abadi di atas dunia ini. Nah, karena ada pro dan kontra seperti ini, maka menurut guru, lebih afdalnya kita laksanakan di luar dari bulan Rajab aja. Itu kesepakatan sudah dalam pertimbangan guru. Jadi kalau kita nanti melaksanakan haul Abah Guru sekumpul, kemudian ada statement-statement yang kadang-kadang, oh ini namanya haul itu kan anunya nuansanya nuansa
mengingatkan kematian, bukan hendak berhura-hura. Ujar nih, siapa nah hendak berhura-hura? Kan tidak ada yang berhura-hura. Atau hiburan ini ada. Nah, dan seolah-olah aja melebihkan daripada Nabi. Memang tidak ada yang lebih agung di atas permukaan bumi ini kecuali Rasulullah. Kita maulid Nabi diperingati, peristiwa Isra Mi'raj diperingati. Nang ada juga yang mengatakan kenapa harus digabung antara Mi'ratan dengan haulan. Kalau orang ada kesempatan menggabung nang kayak ini, kenapa harus tidak daripada tidak sama sekali? Yalah. Ini misalnya biasanya kan sebelum Abah Guru wafat itu tidak ada peringatan ini. Sidin masih hidup. Nah setelah Sidin meninggal, para pecinta Sidin, murid-murid Sidin, momen daripada memperingati Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW dilaksanakan sekaligus. Nah di akhir waktunya, nah diapakan? Bacakan tahlil untuk mahaul guru, bukan meninggalkan nah daripada sakralnya memperingati Isra Mi'raj. Nah ini kadang-kadang ini dipermasalahkan, guru indah nangka ini. Nah untuk menghindari itu maka bulan Rajab khusus dilaksanakan peringatan Isra Mi'raj Nabi Muhammad SAW. Masuk bulan Syawal kita haul Abah Guru itu nah jadi guru mungkin mengajak saudara-saudara barataan seluruh jamaah pengajian bisa mempersiapkan diri dan harta bendanya untuk menyisihkan sebagian rezekinya nang menurut keikhlasan inya dan keinginan inya. Bila inya kepengen laksanakan, bila kada kepengen kedusa. Karena tidak ada paksaan di dalam masalah mahaul ini. Dalam arti begini, nah sebagaimana biasa kita di pondok pesantren itu akan mengadakan haul lah, maka tahun ini itu masuk di malam Rebu, malam awal bulan Sya'ban. Nah di sini kita akan mahaul Abah Guru. Nah hari ini guru sudah mendapatkan sumbangan 4 ekor sapi, 4 ekor sapi, 2 toh, 2-nya tuh tinggal. Nah biar guru sambatnya 4, pacangan 4 nih kira-kira nih. Jadi 2 sudah ada. Nah itu masing-masing penyumbang dari desa itu, maka guru serahkan sapinya ke sana. Guru motongkan, guru gawi, masak, bungkus, antar ke tempat haul untuk dibagikan para jamaah nang hadir untuk mengikuti haul Abah Guru sekumpul. Ini sudah ada 2 ekor sapi. Ini mungkin hari makin tambah aja tuh. Mungkin 2, kena tambahan 3, mungkin sampai kayak semalam sampai 13 sampai 15 ekor sapi, bahkan hampir sampai 20 ekor sapi. Nah, kita pernah melaksanakan di pondok pesantren. Jadi ini animo masyarakat, animo rakyat, orang mukminah untuk menghadiri haul ini sangat tinggi, ya, sangat tinggi. Karena apa? Karena ini mengingat akan sebuah kematian dan mengingat pula akan jasa-jasanya seorang nang saleh, seorang nang arif billah, nang mendidik umat Nabi Muhammad, mengajarkan akan syariat Nabi Muhammad. Jasa beliau itu kada bisa diukur dengan apapun. Maka kita sebagai murid, sebagai pecinta Sidin, melakukan haulan untuk Sidin. Semoga Allah curahkan rahmat kepada beliau. Kan itu hikmah daripada mahaul tadi. Lalu apa yang kita sedekahkan untuk orang-orang yang hadir dalam majelis haul itu tersebut, itu insya Allah jadi amal jariah untuk kita, jadi pahala lawan kita, jadi pahala untuk kedua orang tua kita dan keluarga-keluarga kita yang sudah meninggal dunia. Wabil khusus itu kepada guru kita Al-Arif Billah. Jadi guru bapasan, jauh-jauh hari sudah, apabila ada keinginan nanti koordinir, baik bapak ibu masak, telah masak, bungkus, bawa ke sana. Kita punya stand sudah, tempat-tempat untuk membagikan, mengkontribusikan, mentubuhkan nasi bungkus untuk para jamaah nang hadir di majelis haul itu tersebut. Jadi jauh-jauh hari, karena ini sifatnya adalah dalam rangka haul akbar di pesantren. Kayak beberapa tahun yang lalu sebelum Covid. Setelah Covid kita biasa, dalam arti karena tidak boleh pengumpulan massa yang terlalu banyak, dan ini tahun ini insya Allah kita laksanakan secara besar-besaran, dan mudah-mudahan
Nah, target kita sampai 3 sampai 50 ribu lah bungkus nasi itu bisa terwujud, nah atau lebih. Nah, karena diperkirakan animo masyarakat tahun ini akan tinggi di dalam menghadiri majelis haul Abah Guru ini. Nah, walaupun di Martapura itu belum ada kejelasan kepastian, yang jelas haul secara halakah, nah kekeluargaan itu akan dilaksanakan. Untuk haul akbar yang seperti tahun-tahun sebelum Covid itu belum tentu, ya belum tentu karena tidak ada pengumuman resmi. Nah, kalau pengumuman resmi itu biasanya 3 bulan sebelum haulan itu sudah diumumkan. Nah, karena ini tidak ada, maka kita anggap haulan tetap ada di Sekumpul, akan tetapi halakah nang malam Senin kah, nah itu adalah halakah di Kubah aja kah, itu dah di Langgar Ar-Raudah saja kah, itu nah. Tapi untuk bukan skala nasional. Nah, ada kita ini skopnya skala kabupaten. Nah, artinya tidak menutup kemungkinan luar kabupaten ikut datang hadir ke majelis haul yang kita adakan di pesantren. Karena ini akan diumumkan jauh-jauh hari, baik itu di media sosial atau mulut ke mulut, bahwasanya kita di pagi hari kembali melaksanakan haul akbar di pondok pesantren Nurul Muhibbin. Jadi jauh-jauh hari guru mahabar ini agar kita bisa mempersiapkan ini dan itunya. Misalnya seperti kayu bakar lah, ini sangat penting karena untuk masak nasi yang berjumlah misalnya 35.000, 40 sampai 50.000 itu membutuhkan kayu yang ada sedikit. Jadi kita jauh-jauh hari sudah melakukan gotong royong, dan ini guru himbau semua jemaah pengajian guru hendak ikut berkontribusi di dalam kegiatan haul ini. Dari segi apapun Anda bisa memberikan kontribusi untuk terlaksananya haul akbar ini tersebut. Nah, jadi jauh-jauh hari guru sampaikan sudah. Nah, kita tinggal musyawarah mempersiapkan untuk penyambutan itu tersebut. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. A'udzubillahi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillahi ala kulli hal wa na'udzu billahi min ahwali ahli an-nar. Allahumma astur 'ayubana wa 'ayuba mu'allimina wa la tadhhab barakatihim ulumihim anna. Allahumma aghnina bil 'ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bit taqwa wa jammilna bil 'afiyah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma arsil wahdi wa balligh wa taqabbal sawaba ma qara'na minal qur'anil azim wa ma fa'alna min anwa'il khairat bi hadzal masjid hadiyatan baligatan wa rahmatan nazilah wa barakatan syamilah wa sadaqatan mutaqabbalah ila ruhi sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa li jami' azwajihi wa dzurriyyati wa jami' as-sahaba wal qarabah wa ila arwahi jami'il anbiya wal mursalin jami'al malaikah muqarrabin jami'al fuqaha wal muhaddisin wal qurra wal mufassirin wasada sufi al muhaqqiqin wa ila arwahi jami'il awliya kama syarikil ardi wa magharibiha wa ila arwahi jami' masyayikhina muallimina wa ustajina mudarrisina wa li jami' abaina ummahatina jami' walidina jami' auladina wa li jami'al mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khususan ila abina wa ummina. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum. Allahumma anzil rahmah wal maghfirah wa syafaa'ah min ahlil qubur. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. Ya